Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na tę uroczystość. Ja tutaj w tym miejscu jestem już po raz trzeci w tym roku, ponieważ odbywają się tu w celu upamiętnienia tych wydarzeń co chwilę jakieś uroczystości i bardzo dobrze. Reprezentuję stowarzyszenie, którego tak naprawdę celem jest praca organiczna na rzecz mieszkańców Górnego Śląska. I skupiamy się nad próbą poprawienia jakości życia na Śląsku, o ile się w taki sposób, o ile to jest możliwe. Jeżeli chodzi o tutaj te wydarzenia, chciałbym, żebyśmy, to już wielokrotnie zostało powiedziane, chciałbym, żeby również wreszcie napisano kompendium historii Śląska od nowa. Z uwzględnieniem tego, co się na Śląsku działo. Nie tylko tutaj, ale w wielu innych miejscach. I żeby nasze dzieci były uczone przede wszystkim historii Śląska, a potem elementów historii Polski, historii poprzedniej. Więc chcielibyśmy odwrócić jakby tą piramidę szkolną. Tak jest nasze życzenie. Dziękuję bardzo. Na zakończenie poproszę pana Leona Soczynę. Gryfnie witam wszystkie paniczki, panoczków, które tutaj mimo tej pogody paskudnie przyjechali bardziej niż Wojskiego Roku. Powiem wam, że mnie tutaj zaszterowało, że jest zgodka o tragedii Górnego Śląska. A to richtig jest tragedia całego Śląska, od Przymszy aż do Zamysła Łużyckiego. Bo moja familia, która pochodzi tutaj ze Frincity, z Frieden City, była podzielona po wojnie na jedna część, która mogła ostać, a jedna część, która musiała stąd pojechać do Niemiec. My im potem zawiścieli, bo oni żyli w lepszych landach jak Śląsk, ale oni dur płakali za swoim Śląskiem. Oni płakali tak, jak płakał Antek, który tam pod tym bramą mnie pierwszy raz przyniósł i pokazał. Bo moje patry nie chcieli mi dać z tyłu. Boli się, że ja powiem w szkole, że to był obóz polski. Na szczęście mamy teraz już warszawiaka, który napisał taką książkę Mała zbrodnia, polskie obozy koncentracyjne. I ja myślał, że jak pierwszy ten tytuł usłyszał, że to napisał jakiś Ślązak. Nie, to napisał warszawiak. Warszawiak, który umiał powiedzieć tak, czuł się wkurzony, nie? Że Polska do dnia dzisiejszego nie umie powiedzieć prawdy o swoich złych czynach. Przeca episkopat polski powiedział kiedyś wyboczą, ale prosimy też o wyboczenie. A teraz, czy by episkopat polski poradził coś takiego powiedzieć? Czy teraz, kiedy w szkołach rektory umieli gadać prawdę? Mało kaj. Nawet teraz rektory boją się prawda gadać, bo ja jakaś takiej szkoły i coś ich powiem w łoszczy, to już mnie drugi raz nie proszą. Nie zabierają mnie jeszcze, ale już drugi raz mnie nie proszą. A można za rok będą takich ludzi jak go zabierać zaś. Nie wiem, to do posłów. Zróbcie no coś takiego, żeby prawda i za prawdę nie wsadzali do aresztów. A słyszę, że teraz tak chcą robić. Widzę, że tam pan profesor kiwie, że mu rek. Panie profesorze, dziękuję wam za to kiwanie. Z pompoczkiem.